Dating kamanggi rasa ken ragu Ave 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 Maria Ave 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 Maria. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Di Apo at ako makara kayo. Uban di panangibabaet ni Apo Santa Maria di Fatima. Kadiamang tayo iti Diyos. Iti bendisyon kin grasya na. Naragan tayo ganiti nangabak. Hasta mo ganiti naabak. At talinaglat sa pumati kapya. Ti puso ti tunggal maysa. Kati Diyos iso ti panurunaan na leader tayo. Mangidaulo para tayo. Kung may kari tayo makirama, di tayo na santo na misteri, bigbigan tayo na itipas, baso tayo, at pagbabawyan tayo ita. Sika na ito, ondam ng paimbagan, ganiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika na yung may tap na ayabang ganiti manat basol, Kristo kaasyan na kami. Sika asito to gawin din makanawan di Ama, tap na ibabaot na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumating ang nakabalin na Diyos, katalpasan di pang nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipang na tayo itibiyag na agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti Espiritu Santo kada iti Apostoles, hindi makipagluluwalo da ken Maria nga ina ni Apo Jesus. Ipaay mo kani, tababaan di pananibaba at ti Berhen, makapudno kami, iti panagserbiwi kanita, ket iti sao ken ti arami, ipunanlag mi daliti pa kay daydayawang, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipag-ari kanita, iti tempuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti indana. Amen. Di may basa na alam daramit ng Diyos. Ang wara-wara ididang di mamati, gaputi pa na kay Tatanes, alinuswa itong napapatay ni Stella. Ang kadaming di si magmamalo katakpada iti Venecia, Jeffrey ken Antonio. Yung pakamuda tinensahe, kadagiti Grego, kiting kasabada tinaimbag alaman. May papan ken ni Jesus, Apo Jesus. Agda kadakwada ti panakabalin ti Apo ken adu tagiti namati ken semuro ti Apo. Nadaman daytoy ti iglesia iti Jerusalem ken imbamundan Bernabe iti Antioquia. Di sumangpet naragsakan ang kapitat ti parabot ti Dios kadagitoy amamati. Dinalakadan na nagtalinaed kasi pudno ti Apo ti amin ang puso. Naimbag at ako ni Bernabe ket nakno ti Espiritu Santo ken pamati. Tigasta adu ti naawis na asimuro ti Apo. Napangaron ni Bernabe iti Tarso anang sakol ti ni Saulo. Di nasarakan na intulog na iti Antioquia. Mga tawid ang ikutulapunta iglesia ken adu dagiti tao asimuro sinorsoruan ka. Hindi Antioquia ti muna nakapanagalan ng ti adalan ti Kristiyano. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo dito. Idayo yu ti Apo na kayo amin na nasyon. Idayo ni Apo na kayo amin na nasyon. Binangon ti Apo ti syudad na nagiginasantuan ang bantay. Ang addat palagayat ti Apo isyon, ngayon ti anyaman a syudad ti Israel. Denggen o syudad ti Diyos. Nagtinagloryaan na balag ay baga na may papanggan ka.
Ministak dagiti nasyon nagtundog kanya. Iraman ko Ehipto ken Babylonia. Ket dagiti tawo ti Pilesya, Tiro ken Ethiopia. Bilang ko met ida ang tagasyon, ket may bilang ko nga inadat isyo. Nagtawag dagiti amin na nasyon ken kuana. Ket papigsayan to ti pangakuan. Mga amin to ti ako listaan dagiti tao bilang na amin ida nga umili. Agsala ken ikantadan to sedition ti pagtawdan ti amin ang bendisyon tayo. Ipan na kayo walatawag tinasantong na Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Simpo tilang inidumteng ti panangarambang ti fiesta, ti panangidatong ijay Jerusalem. Magmag na ni Jesus iti portiko ni Solomon ijay templo, ini naribungbungan dagiti tattao. Kaanon to aya ti panangibagang ti pudno, sinaludsod da kenkwana, ibagamon ti adviso, sika ka ti Kristo, insongbat ni Jesus, imbagakon kada kayo, ngayon di dakmet patyen, dagiti aramid ko, babaen ti turay ni Ama, timang panetnet, imaipapan kanya, ngayon di kayo mamati, kasaan na kayo ti karnero, denggan dagiti karnero ti pimet ko, amok ida, ket surutin da, ikat ida ti biyag nga agnanayon, ket polos adidan to matay. Awan di makarabsot kadakwala kanya. Natantan o tinted kanya ni Ama ngem dagiti iso amin. Ket awan makarabsot kadakwada ti pananaywan ti Ama. Ti Ama ken siya may maysa. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Congratulations sa Mayora. Sa mga bakyo, hindi sa among kikatalnaan, hindi ka naman ti pagkalibutat, mga resulta ti botos, nagkatay ti volunteers ti PPCRD, ng agsub-subra kanuktan na ang nakawaras matlata, natin kilata, pagyamanan tayo. Ano man kaya kadali tayo, medyo ang nasayat nga pasama ka na aramid kadali ti kapangibang na luglugan, nagyaman tayo lata, naunos pailaan no kumpara tayo di kaduma ang kumakas jay ang demo pagayatan namin no kay kas tay karalagan dalata tutuloy ka ta nagkarara kaya nagumata tay naragsakan nagumata tay naupay si basic principle na dito galing pa nagbutos uray na abak ka yung takdan mo dito katataon na nagbutos uray na nangabak nga mo kaya at least nung amo ka na akong imbotos, at least kung yan na ka na, confident ka, ibagin kontento ka, i-decision mo, that's all. Pinaabak, talaga nga tao da, accept the defeat at niya nga rin sa bali, nanyaman nga wagas. Kaya tinangabak, ang diyaman kay Diyos, serve, that's all. Kasi kung namin din Mayora di Kalman na nag-agserti kapot ang eleksyon namin, matigay ang balin ko mga wakas di panagdiyan, katatao, nangrunan na dito na nga di agser-serbi na natural hindi tao. Nagrigat namin di kay karumuatan itong eleksyon, mat mga ustos na rin.
kitang gilas lahat na ikalawagan tayo para di pagsaya ata ni Pagilya niya po Santa Maria kata Lady of Fatima na nagparang ka dito talo maupi di ba na ni Lucia ken Francisco ani Lucia Francisco ken kana di may san nagparang apa yang nagparang isuna gapota maabak ti pamati during that time kapigsa ti Russia komunismo mabukaw ti pamati kasla mauawan ti moralidad kasla patsendan ti naawanan ti basol dagiti panahon ti kasla awanan ti second life awanan ti maiden nanganak nato na biyag para kini ako Diyos kapulaitan nagparang niya po Santa Maria kita tayo kumaay niya nagmayat kumama na dagiti lugar na mapupungkaw niya ako di pamati mapuplugaw ni Apo Jesus at parang niya po Santa Maria. So ngaag-reflect at kita panangabak ni Pope Francis Pope Leon na American some part of America they even worship Satan mauawanan di pamati ka po kita sistema di panagbiyak di dyan baka na ang damo message na baka mo nagdamisis na takas dyan nangluran niya po Santa Maria iti lugar na maawan ti pamati kumapsot ti pamati ijay nga ag para gusto nga din parang ni ako Santa Maria jay Fatima Portugal na alo pinakonvert alo pinamati alo pinagbalpari dalat actually ito ko lang tayo ng divine revelation, divine interpretation. Nung may tagilid ni Apo Jesus, ni inanati trabaho. Pagyamanan tayo, kanong maligdigdigan di pamati, at talag tayo. Krisis ti bukasyon mo, mga tawanan ng problema dito. Kung kunang lang tayo panong bahanak mo o walang tinamnama, at dan tulad tagaraw ni Apo Diyos, na absolutely di pamati. Sa bagay na kumapsot kita lumalukat kumigsa mo hindi ka tuma. Hana tayo ka mabalim na baybayan na dapat tayo. Yung karin ni Apo Jesus na I will be with you till the end of time ko na nangyayari. At ako lang tama, itagkadwa ka na kayo. Hindi dati kalipusan. So napintintas na tayo talat kalituan na. Napintintas na tayo ang kalituan na. Iba nang ibabawat niya po Santa Maria na Nilo. So nga napintas na rin amig tayo. Pray the Rosary, may sinbagana din yan, yung Fatima. Pray, agsad sa Rosary, hindi rin yung bingo. Pray the Rosary. Ribo nga kararuwa sa depordatoryo, di may salakat, no, lualun tayo, di may sana Ave Maria ko na. Hindi ko na namin kaya ikataasin na kami ang managpasol. Kita, Kennington, puros, di ba patay niya. Pinapintas ng mensahe mo niya. So, conquer the world. Na ano nga babaan ti balang kasla pinagduma, na nga babaan ti pamumbutan nga karami din pinagduma, mabalin tayo nga abakon ti lubong, mabalin ni sa luwa ti siwara ti kinaimbag, mabalin ti panangibag at tinasantuan nga ina. Pray ka rin sa rin. By all means, nanyo ti patayo. Pipiyati ba? Ulog ti balaan, ulog ti simbahan, o rin aramid din. Magdanagpintas ngayon in suro ti matrital niya kay di katigista kami pailaan. Gusto sa iyo kami, okay no magdadrive ba ako dito kaman. Then helm release. Nanti suro na kanya okay lang sipsipok ka timulaw na trabaho kami di panunong mo. No ko man helm ka 1 helm ko lang 2 ay nga naman kas mo sa product ng hanggang maiyaw pa. Which is dakil at itulong na. Dakil matati na ito na ikinapani. Dakil magaling tulong natin panangisalsalakan natin kinakapso. Dakil ang talaga titulong na isulat sangga ko magiging awan di awan, nagbas-basa, hindi gana kapta kinapagi. Marikri inalata di panangibabag. Ngayon po Santa Maria. Kilubong tayo, lagi tinagulo, lagi tinarigatan. We pray. Iso natin ina tayo. Iso natin salakmig, iso natin sangga tayo. Di Diyos ako may uman, tuloy
dagon mi ket awaten mi dan. Sakay kumatamay kari, amay datun irabaw ti asala. Kumararag tayo sa tapno tayo, kendiri piatakon tayo makaayo kumain ni Diyos ama aman nakabalin amin. Wawakan na kumain ni Darakon kaya kita imam, kaya may pahay, kaya dayawan, kaya pakaytoryaan ng kanan, kaya kasama kapag inubagan tayo, kaya tinatakupan na sa atuan may iglesia. O Diyos, ipanagpiyas kami, kiniako Santa Maria, erok mo imigan ka, dagiti daton mi, ipaay mo kani, tasaranayan na kami ni Kristo, anad balin a tao, katikirabaw ti krus. Indaton na ti bangina, sakripisyo, nga awan mulit na, isungat diyak kinada, ikidiyak na na yun, awan piingana. Ti ako at kapumakata kayo. Kasta pamamay Tagay nyo, dagita, puspos kayo. at tagan ang ikatagpalay Agiyaman tayo, iti ako at Diyos tayo. may karir Noon ay may karigat kung anong mi at pakaisalakanan mi at kami iti amin at siyempo ibunan mi ako dagiti pakaidayawang ngem namruna unay iti dahil at siyempo apan na kay sakripisyo ni Kristo at aton mi kakalpasan di panang dadail mo kadagiti banbanag adaan binangon mo dagiti amin na naidasay kaditisidong ni Kristo na isubli kada kami tibiyag anayin kasibudan anang sa kagrago ti sangalubungan iti panagapuno na kadalitirag sa ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikanta dagiti imno ti panagaydayo mo ket kunata ati agsagday Santo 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 ti Apo at Diyos dagiti amin na parswa ilangit ken naganap nula ti pagaydayawan usana ti kamatuan madaydayaw ti unay tinagan ti Apo usana Pudno na'y Apo, abiig ka akina santo, at sika ti bugbuhayan, ti amin akina santo. Dawatin mi nga rot, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagiti adato. Tapno pagbalinan, kati paay mo inaga kami apagin kagdara, ni Apo mi, ang Yeso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngalay ti tinabay nagyaman kanta, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alawin nyo ket mahantay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagi iso maiyawat to amay paay katatay. Kastaman na kalpasan na iti panangrabiidan na nalay ti kalis nagyaman mahingkanta. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alawin nyo katuminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso maiguyam to amay paay kada kayo ken kadagiti ato at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramidan nyo daytoy pangilaglagit iyo kanya ti misteryo ti pangmati Babae krus mo, kahiga palapungan, inamang sa lahat, sigawan ng sa kalubungan. Itinarot pa ng ilagid mi, di papatay, ken panapungan ni Kristo, idaton bigan kaapo, di tinapay, tibiyak, ken di kaalis, di panakay salatan. Agyaman tamken katayong paay mo, ama ikari kami, nagdarito'y saklang mo, kadagserbi kang kenta. Dawatin mi ako, tada kami ang makirano, di pagitan dara ni Kristo, pagkay saan na kang pumati, Espiritu Santo. Laglagi bang kat-apo ti iglesia manaisak na kiti sa nalubungan kat parairayon kayat na anajusan. Laglagi bang mednilyon na Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin na obispo, ken papani. Laglagi bang tayo ako dari kitagapsat may apimo saya na sinanama ti panabungar dan ti sidong takaasin. Awatin kan ida ti sidong taranyag mo apatakitaan daken kay kerupan-rupan. Dawatin mi ako tay paay mo man takaasin kada kami.
Karamitan kumaamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat magiranod kam to, kanaing gasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kaya dagiti amin na sa santo, isuda anak kapudno, anak serbikan ka dito itaga. Magikadwa kam tukan met kadakwada ang mangitantang o ken mangidaydayo ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken ikisidong ni Kristo, ititimpuyo kay Espiritu Santo, irupnoy ken ka manakabalin na Ama, ti amin adayo ken Gloria, iki agnanayon na awan kiingana. Bintay umararaw, iti Ama, katwalun tayo ti kararan na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi kadar sa ilangit, madaydayo kumakitagan mo. Dumday kumati palariyan, matungpal kumati natin mo, dito'y kaya atas sa ilalim. Item kadakang kaldaw ito, itikanan ni ipatinayon kaldaw. Pakawanan kaditi basol ni akas met pamakawan ni. Kadagiti nakapasol kadakan ni. Dinakamet baybayan o manong magtisuliso, isa lang na makakit. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan ni. Idam kada siya ayat ti kapia kada di aldaw mi kat babaen ti panulong tataasim kada kami kan kanayon kumalaen ni ti baso mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanang namaen mi kanitiya ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Napupuan ituray ka nakabalik tayo karanayan ng Diyos. O ako mi ang Jesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya, ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niya, kikat ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi tiningmingan, madikat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nuro ti pagayatan, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panat kay kaysa, si kanat ken agari, idi agnanayon na awan ti ingana. Ti kapya ti ako kang tanayon kumangat kada kayo. Kasama Ipaay tayo di kapya, di tunggal may sa kapya, order di Diyos ang may katibasbasol ilugo, asya. Order di Diyos ang may katibasbasol ilugo, asya. Order di Diyos ang may katibasbasol ilugo, Item kadakang kapia. Nagtuloy ni Apo Jesus, ti Cordero, ti Diyos sa mga ikat kaditi basbasol ti lugo. Nag-asat tayo, anaayaban, iti daytoy apadayanan. Apo, di may kakalino, may kakanya, Nang ikaisalay na sa umakalimbag o Ipaay mo kad-apo kaditi sakramento palagdaan na di pamatimi. Patsyan mo ni Kristo ang impas na niya ako Santa Maria. Putno a Diyos kat tao. Babaan ti bilat ti panagungar na.
Kinaragpatan na kang kalikiag na nayon ang biyag ko ken Apo ni Kristo anak mo kayo Diyos. Isa magipagbiag ken magipagarikan kagitin po yung Espiritu Santo. Diyos na nanayon na awan ka. Apo at ako makata kayo. Kasta po Benedisyonan na kayo di man nakabagin na Diyos. Di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Magpasin din na Santo na misa, hintayo ni di ayat, ken kapya di Apo. Magyaman pa rin. Salutaris Hostia, Veceri Pandis Hostio, Bella Premon Hostilia, Daro Confero Auxilio, Onitrino, Ve Domino, sit sempiterna gloria, vivitam sine terminum,